Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouh. Mbuo horpc zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh heuc mbuo yiem mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaax mingh ninh faatv Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix bouh. Mingh leih go Tin-Hungh, mingh leih go zien leiz, corc mingh baamz zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, jomc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maiv gaengh zaih. Mbuo maiv dungx tuix bouh sienx wuonv Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux jangx ziux hmuangx haic nyei lungh ndiev, bun mienh mangc buatc Ziouv Yesu. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac biux mengh oix yiem nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonv maiv dungx tuix bouh. Tin-Hungh yiem tin-dorngh biux mengh ninh nouh haic mienh, weic mienh mangc bieqc ninh yaac zoux yietc zungv waaic sic. Mienh zoux waaic sic muangx jienv zien leiz dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh dingc mienh nyei zuiz weic mienh ginv maiv taaih ninh. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem Ging-Sou. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem ninh zeiz nyei ga'naaiv. Baamh mienh ziouc maaih dorngx haih jaiv sin. Ninh mbuo hiuv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo maiv sienx Ziouv. Mbuo horpc zuqc zaangc yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Daaux nzuonx maaih deix zaangc buoz waac diuh doz nyei ga'naaiv. Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaax. Ninh mbuo buo zaangc zeiv daic nyei ga'naaiv diqc Tin-Hungh. Tin-Hungh biux mengh Ging-Sou. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem ninh zeiv nyei ga'naaiv. Baamh mienh ziouc maaih dorngx haih jaiv sin. Ninh mbuo hiuv Tin-Hungh mv baac maiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih mienh hnyouv ngaengc maaih, oix hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc maiv gunv sueih ninh mbuo ei ganh waaic haic nyei hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Ninh mbuo zoux waaic sic, mauv ga'naaiv mueic jiex laanh caux laanh, zoux maiv benx nyei sic zorng Tin-Hungh. Daaih mienh zoux maux ceng-hlo zoux maiv cing-nzengc. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Cing-nzengc ziouc oix zuqc dingc zoux zuiz dorngx ninh nyei mienh. Ninh mbuo yaac hiuv duqv zuiz nyei jaax-zinh. Ninh mbuo hiuv duqv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh zuqc daic. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nyei mouz deic. Meih oix zuqc fiev bun Saaditc jiu-baang. Tin-Hungh gorngv mbuox dorh jiu-baang mienh, Yie hiuv duqv meih zoux nyei yietc zungv sic. Meih ndaamv-mengh ziangh jienv mv baac daic nyei. Zengc jiex aav laanh zutc nyei mienh oix zuqc nyiex daaih maah! Oix zuqc henv jiez daaih, maiv dungx zutc nzengc. Yie buatc meih zoux nyei gong ei yie nyei Ziouv, mangc se maiv dunh yunh. Oix zuqc ziangh jienv Ziouv njaaux jiex nyei waac. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei joux-joux waac. Oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc waaic sic. Oix zuqc nyiex daaih maah, maiv dungx gaengh daic. Weic Ziouv daic nyei hnoi hnangv janx-zaqc nor. Oix zuqc ginv jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih daaih nyei nzunc. Dorh jienv dangh caux dorh jienv youh mbungv jienv. Yiem Saaditc jiu-baang zorqv maiv gunv ganh lui-houx lai-houx. Ninh mbuo ziouc puix duqv zuiz lui-houx baeqc. Haaix dauh duqv hingh jiex yaac maaih mbuo yiem ziangh maengc daaih. Yesu yaac nyiemv ninh benx Ziouv nyei mienh. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baengh m'normh, muangx longx Ziouv Singx Lingh. Hnangv haaix nor mbuo yietc zuangx nyei jiu-baang. Sin jiex yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiem, jaaix jiex nyei jiem nyaanh. Sin jiex yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiem, cing nyei Ziouv, meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Ziouv nzengc yie nyei hnyouv, saax nzengc yie nyei zuiz, bun yie benx cing-nzengc, fiou nzengc yie nyei hnyouv, fiou nzengc yie nyei hnyouv, weic meih Ziouv, meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Ziouv, tov sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix hnangv Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, yie mbuo taaih meih yie mbuo nernh jiex nyei mbuox. Yie mbuo yaac ceng meih nyei njang-laangc nyei mbuox, meih dongh hnamv yie mbuo dauh Ziouv. Weic maaih meih yie mbuo cingx daaih haaix nor duqv gapv jienv benx gorngv benx jiu-baang se benx yietc guanh nyei duqv juangc jienv taaih ceng meih. Yie mbuo zuiz-mienh oc, ziex nzunc yie mbuo leih meih go gau, yie mbuo zungv mv puix aax meih nyei eix, mv baac weic meih nyei hnamv, meih bun meih ndoqc Dorn Ziouv Yesu zoux nyei buonc gong yiem wuov ziepc nzaangc jaax zuoqc yie mbuo nzuonx daaih caux meih horpc hnyouv, yaac bun yie mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Yie mbuo tov meih guangc mbuo zuiz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo jangx zuqc yie mbuo ganh za'gengh leih meih go gau, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih deix yie mbuo yiem zuqc dongh wuov orqv nyei ziangh hoc, yiem zuqc dongh wuov nduov yie mbuo nyei ziangh hoc. Maaih deix yie mbuo yiem caux wuov dongh mv sienx Ziouv nyei ziangh hoc wuov, yie mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac haih nduov zuqc yie mbuo leih meih go nyei Ziouv aac. Mv baac Ziouv ganh nyei Singx Lingh hnangv haih ken duqv yie mbuo, haih dorh duqv yie mbuo, yaac Ziouv nyei waac hnangv haih benx njang ziux yie mbuo nyei zaux-mbiec bun yie mbuo gan longx meih, meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, meih ganh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo hnangv oc. Cuotv liuz naaic yie mbuo gengh mau haic weic zuqc yie mbuo yiem mau nyei ziangh hoc yie mbuo gengh zengv mau haic nyei. Mv baac Ziouv, yie mbuo yaac jangx zuqc naaiv baamh gen Ziouv nyei fu'jueiv, dongh sienx Ziouv nyei mienh maaih deix ninh mbuo laengz gorngv ninh mbuo benx Ziouv Yesu nyei baeqc fingx, mv baac ninh mbuo zoux nyei ziex nyungc naaic za'gengh mv puix, mv baac Ziouv ganh nyei Singx Lingh fingv njaaux ninh mbuo lingh wuonh nyie daaih bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Ziouv Yesu, ninh mbuo nyei maengc za'gengh oix zuqc weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc weic taux dongh yiem hmuangx nyei mienh, weic taux mv gaengh sienx nyei mienh. Ziouv ganh bun ninh mbuo mengh baeqc taux hnangv nor oc. Yaac Ziouv bun ninh mbuo jienh hoqc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac zaangc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zoux njang-ziux taux hmuangx naaiv. Ziouv aac, cuotv liuz naaic Ziouv, yie mbuo yaac duqv jangx taux ziex dauh nyei yiem naaiv baamh gen sienx Ziouv nyei mienh, ziex norm jiu-baang ziex guoqv lungh ndiev yaac maaih nyei, dongh mv deix butv-baengc mienh naaiv camv gau Ziouv aac. Ziouv aac, zoix jaa gan longx Ziouv nyei mienh, zoix jaa maaih lamh mun weic zuqc Saadaan yaac haih ging borqc dongh ninh mbuo gan longx Ziouv nyei mienh, yaac maaih coc dongh naaiv baengc yaac haih sinx ninh mbuo nyei sienx fim. Ziouv ganh qaqv tengx jienv bun ninh mbuo haih diev duqv jiex dongh norm coc, dongh ninh mbuo mun nyei, ninh mbuo kouv nyei, ninh mbuo nzauh nyei ziangh hoc. Ziouv aac, zoux ninh mbuo pongx youv yiem fatv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih lamh dorngx bangc se weic maaih Ziouv Yesu oc. Tengx jienv ninh mbuo mun nyei, Ziouv tengx ninh mbuo zorqv cuotv mingh, nzauh nyei tengx ninh mbuo jaiv cuotv mingh, bun ninh mbuo fungx hnyouv Ziouv, sienx longx Ziouv. Ziouv aac, cuotv liuz naaic ih hnoi yie mbuo yaac oix juangc jienv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Yaac tov Ziouv ganh tengx jienv oc, bun Ziouv nyei bou yaac sing ninh haih taan Ziouv nyei kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, njaaux taux norm-norm jiu-baang, njaaux taux mouz dauh mienh benx yie mbuo Iu-Mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun dongh haih haiz nyei deix haiz liuz yaac goiv hnyouv daaih guangc zuiz lorz Ziouv. Ziouv aac, yaac dongh mau nyei wuov deix haiz liuz bun ninh mbuo yaac henv jiez sin daaih. Dongh wuov ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo mv zipv Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo ngaengc mv zipv deix taux setv mueiz, ninh mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorngh hnangv. Yie mbuo juix yie mbuo jiu-baang doic yaac juix taux Ziouv nyei bou bun Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo yietc zungv, yie mbuo juangc jienv tov se yiem Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Mv norm hoc-dauh hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc muangx longx deix nyei, weic zuqc mv norm hoc-dauh naaiv camv nyei oc, doix-dekc taux mbuo mienh haiz taux nyei. Weic zuqc mv norm hoc-dauh naaiv mbuo haiz taux camv nyei sienx Yesu mienh ninh mbuo gorngv oc, O, Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mv gunv mbuo zoux zuiz-mienh, Tin-Hungh mv guangc mbuo. Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo. Mbuo haiz jiex naaic saah? Yie sienx gorngv haaix dauh haiz taux naaic nyei oc. Hnangv nor nor ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh baac, ninh mbuo mv leih go Tin-Hungh baac, daaih Tin-Hungh mv guangc mbuo. Ninh mbuo hnangv nor hnamv oc. Mv baac yie oix bun mbuo mangc Ging-Sou muonc deix nyei, Ging-Sou camv nyei, ziex yiemc nyei, bun mbuo mangc taux gorngv se gorngv zuiz-mienh ngaengc Tin-Hungh, se gorngv zuiz-mienh mv kangv guangc zuiz, se gorngv duqv seix liuz tin-dorngh nyei mueiz, mv baac corc mingh leih go Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, se gorngv zuiz-mienh hnangv nor zoux naaic, Tin-Hungh oix guangc zuiz-mienh. Mbuo gorngv, O, gengh naaic siang ga'naaiv mv haiz jiex saah? Mv baac yie oix bun mbuo mangc ziex yiemc Ging-Sou nyei. Ging-Sou ganh nyei waac gorngv Tin-Hungh oix guangc ninh mbuo. Tin-Hungh oix guangc mbuo. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih mienh naaic ninh mbuo gorngv taux dongh wuov, ninh mbuo douc doz mv nzoih oc. Naaic gorngv dongh mienh oix muangx nyei gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh cau fiem taux mbuo. Mv baac mv gorngv jiex mbuox mienh gorngv Tin-Hungh oix guangc ninh mbuo. Weic naaiv oc, se gorngv zuiz-mienh ngaengc Tin-Hungh, zuiz-mienh guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh oix guangc zuiz-mienh. Ih hnoi hoc-dauh oc, Tin-Hungh guangc zuiz-mienh. Ging-Sou camv gorqv Domh Jien da'10 zaang 13 yiemc, 17 yiemc mingh taux da'6 yiemc, 21 yiemc mingh taux 25 yiemc. Da'nyeic Zunh Doic Douh 15 zaang da'2 yiemc, 24 zaang 20 yiemc. Singx Nzung Sou 81 zaang 12 yiemc, Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc, Hosea Sou da'4 zaang 17 yiemc, Matv^tai Sou 15 zaang 14 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang da'5 yiemc, Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc mingh taux 32 yiemc, bun mbuo buatc cing gorngv Tin-Hungh guangc zuiz-mienh. Naaiv gengh nqaengc nyei hnangv nor. Hnangv nor mbuo mangc muonc deix, yie doqc Ging-Sou camv nyei, mbuo koi duqv hingh wuov deix koi, koi mv hingh nor mbuo m'zing laic nyei oc, mangc duqv buatc deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh. Se gorngv koi mv hingh deix mbuo muangx jienv doz duqv mi'aqv hnangv nor oc. Domh Jien da'10 zaang 13 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Mv baac meih mbuo corc guangc yie mingh fu-sux nyiec zienh. Tin-Hungh gorngv mbuox mv fingx mienh, Tin-Hungh ginv nyei fingx, mbuo guangc yie mingh fu-sux nyiec zienh. Weic naaiv yiem naaiv mingh yie ziouc maiv njoux meih mbuo. Yie guangc meih mbuo oc, yiem naaiv mingh. Domh Jien 17 zaang da'6 yiemc gorngv, Wuov jaax lungh ndiev maiv maaih hungh diex gunv I^saa^laa^en Mienh. Gorqv-mienh ziouc sueih eix ziux gorqv-mienh nyei hnyouv zoux. Domh Jien 21 zaang 25 yiemc, Wuov jaax lungh ndiev I^saa^laa^en Mienh maiv maaih hungh diex. Gorqv-mienh ziux gorqv-mienh ganh nyei hnyouv zoux. Naaiv ninh mbuo maaih hungh diex nyei oc, ninh mbuo maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo hungh nyei. Mv baac ninh mbuo mangc ga'hlen mienh buatc, ninh mbuo buatc dieh norm deic-bung maaih hungh nyei, ninh mbuo mv maaih. Hnangv nor ninh mbuo ei ninh mbuo ganh hnyouv, ninh mbuo guangc Tin-Hungh ei ninh mbuo hnyouv zoux, Tin-Hungh guangc bun ninh mbuo. Tin-Hungh guangc ninh mbuo, sueih ninh mbuo zoux. Da'nyeic Zunh Doic Douh 12 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, wuov zanc douc waac mienh, Se^mai^aa, mingh lorz Le^ho^mbo^am caux Yu^ndaa zuangx bieiv zeiv, laaix Si^sakv nyei jauv-louc ninh mbuo gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. Se^mai^aa gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv mbuox meih mbuo. Naaiv douc waac mienh gorngv oc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo hnangv nor, Meih mbuo guangc yie, yie ziouc guangc meih mbuo zuqc yiem Si^sakv nyei buoz-ndiev. Mbuo muangx longx joux waac, meih mbuo guangc yie, yie ziouc guangc mbuo. Weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc, maiv muangx Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc ninh mbuo. Da'nyeic Zunh Doic Douh 15 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih yiem O^ndetv nyei dorn, Aa^saa^li^yaa. Ninh ziouc cuotv mingh buangh Aa^saa, gorngv mbuox ninh, Aa^saa Hungh caux Yu^ndaa caux Mben^yaa^min nyei yietc zungv mienh aac, tov muangx yie gorngv nyei waac. Naaiv douc waac mienh gorngv, Tin-Hungh paaiv douc waac mienh gorngv mbuox zoux hungh nyei mienh caux zoux jien fouv mienh, Da'faanh meih mbuo gan Ziouv, ninh ziouc caux meih mbuo yiem. Se gorngv meih mbuo lorz ninh, ninh ziouc bun meih mbuo lorz duqv buatc. Mv baac se gorngv meih mbuo guangc ninh, ninh ziouc guangc meih mbuo. Mbuo muangx longx Ging-Sou nyei waac. Se gorngv meih mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo ziouc lorz duqv buatc ninh. Se gorngv mbuo gan ninh, ninh caux mbuo yiem. Mv baac se gorngv meih mbuo guangc ninh, ninh ziouc guangc meih mbuo. Ging-Sou camv gorngv taux naaiv, Da'nyeic Zunh Doic Douh 24 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Zoux gau, Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih yiem Ye^ho^yaa^ndaa, sai mienh nyei dorn, Se^kaa^li^yaa. Ninh ziouc souv jienv baeqc fingx nyei nza'hmien gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc baamz Ziouv nyei leiz-latc? Weic naaiv meih mbuo maiv haih duqv longx. Laaix meih mbuo guangc Ziouv, ninh yaac guangc meih mbuo. Laaix meih mbuo guangc Ziouv, ninh ziouc guangc meih mbuo. Singx Nzung Sou 31 zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc gorngv, Mv baac yie nyei mienh maiv muangx yie nyei waac. I^saa^laa^en Mienh zungv maiv longc yie. Yie ziouc sueih binc ninh mbuo, ziux ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc nyei eix zoux, sueih ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei za'eix. Sueih joux waac naaiv guangc nyei eix leiz hnangv nor. Meih zoux haaix nyungc, sueih meih zoux aqv, yie guangc meih, sueih binc meih zoux aqv. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc gorngv, Se gorngv yie sueih zuiz yiem yie nyei hnyouv, Ziouv zungv maiv muangx yie. Ninh gorngv oc, Ho^se^yaa Sou da'4 zaang 17 yiemc gorngv, E^faa^im mingh gan miuc-fangx mi'aqv, sueih ninh mingh aqv. Tin-Hungh guangc ninh mbuo oc. Mv fingx mienh hnangv nor zoux. Liuz mv daan hnangv, mbuo buatc taux Matv^tai Sou 15 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, Yesu gorngv fai Yesu dau, Mouz nyungc ga'naaiv maiv zeiz yie nyei tin-dorngh Diex zuangx nyei nor, zungv oix zuqc baeng cuotv nzengc. Sueih binc ninh mbuo. Ninh mbuo zoux dorh jauv nyei mienh mv baac m'zing maengh nyei. Se gorngv m'zing maengh nyei mienh ken m'zing maengh nyei mienh, i dauh zungv ndortv kuotv mi'aqv. Sueih binc wuov joux waac fai gorngv guangc daaih dongh wuov joux waac eix leiz. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang da'5 yiemc, maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux haaix nyungc. Maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv maiv sienx Tin-Hungh mienh zoux nor. Gorngv sueih ganh naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo aengx mangc muonc deix nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou. Zaangc Diex, meih gengh longx haic bun taux meih zeix daaih nyei mienh, lengc jeiv zuiz-mienh yaac lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh. Zaangc Diex, meih ken yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Mv daan hnangv, meih yaac ken yie mbuo yiem lomc cuotv daaih, zuangx njiec longx jiex nyei ndau-touv yiem naaiv, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo baamh mienh, yie mbuo Iu-Mienh lengc jeiv yie mbuo gengh hnyouv ngaengc, Zaangc Diex, mv muangx Ziouv nyei waac, guangc meih mingh baamz zuiz, guangc meih mingh zaangc nyiec zienh, guangc meih mingh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic nyei sic, guangc meih mingh zunc baamh gen nyei jauv, Zaangc Diex. Weic baamh mienh leih go Ziouv, guangc maiv muangx Ziouv, maiv zaangc Ziouv, maiv ei Ziouv, Ziouv ziouc guangc yaac sueih binc ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Maiv maaih haaix norm dorngx buatc duqv cing jiex ndongc ih jaax hnoi, ih gitv lungh ndiev ih zanc nyei ziangh hoc. Yie mbuo buatc taux mengh nyei zoux waaic sic buangv nzengc, buatc Ziouv sueih mienh ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux orqv nyei sic. Yie mbuo nyei deic-bung baeqc fingx gengh baamz zuiz dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, zoux waaic sic, zoux orqv sic, cong-waaic nyei sic, cong-orqv nyei sic, zunc waaic nyei sic, zunc orqv nyei sic, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, fioux nzengc yie mbuo nyei hnyouv, sinx jiex yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih hnyouv oix ei Ziouv, zoux cing-nzengc hnangv Ziouv nor, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic bun Ziouv duqv njang-laangc, yaac maaih orn-lorqc nyei yiem Ziouv Yesu Giduc. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac njaaux yaac longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun yie zoux meih nyei bou haih douc meih nyei kuv fienx, bun yie maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac, ei meih nyei waac porv mengh meih nyei, mv daan gorngv bun yiem naaiv haiz nyei mienh, mv baac tov Ziouv dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, mv daan weic Yesu Giduc nyei mbuox hnangv, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Maaih yietc yiemc Ging-Sou oc, yie liouh jienv doqc nqa'haav laai. Yiem Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc mingh taux 32 yiemc, mbuo buatc nqaengc jiex zuiz-mienh guangc Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh guangc ninh mbuo, sueih ninh mbuo, ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux. Yie zorqv mv deix Ging-Sou daaih fiev benx yietc diuh nzung daaih oc. Gorngv Tin-Hungh nouz haic mienh dorh jangx mbuo baaux diuh nzung wuov. Mv baac yie aengx doqc nzunc, jangx mbuo baaux liuz nzung oc, mv baac yie doqc nzunc ndaauv nyei bun mbuo muangx taux, bun mbuo buatc nqaengc nyei gorngv taux gorngv Tin-Hungh guangc zuiz-mienh. Se gorngv zuiz-mienh ninh mbuo hnyouv ngaengc oc, guangc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic muangh jienv zien leiz, maiv bun mienh hiuv. Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, se Tin-Hungh ganh biux mengh bun ninh mbuo hiuv. Yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei domh qaqv caux ninh nyei fiem-fingx, maiv gunv m'zing mangc maiv buatc, mv baac Tin-Hungh bun mienh mengh mengh hiuv duqv nyei. Buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv ziouc maiv lamh longc, hnyouv hngongx yaac hmuangx mi'aqv. Ninh mbuo ceng ganh cong-mengh mv baac ninh mbuo hngongx haic. Ninh mbuo horpc zuqc zaangc yietc liuz ziangh njang-laangc nyei Tin-Hungh, daaux nzuonx ninh mbuo zaangc miuc-fangx, dongh haih daic nyei mienh nyei fangx zeiv caux norqc caux saeng-kuv caux nyorng ndau nyei ga'naaiv nyei fangx. Weic naaiv Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux laih hopv nyei sic, longc ninh mbuo nyei sin laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaav nyei leiz daaih longc. Ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv div zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, dongh mienh yietc liuz oix zuqc ceng wuov dauh. Aamen. Laaix mienh hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyaiv nyei sic. M'sieqv dorn horpc zuqc longc m'jangc dorn, daaux nzuonx m'sieqv dorn longc m'sieqv. M'jangc dorn fih hnangv nyei, guangc m'sieqv dorn maiv longc. M'jangc dorn hanc oix longc m'jangc hnangv douz zieqc jienv hnyouv nor jorm. Laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic ziouc winh bun ninh mbuo ganh aqv. Laaix mienh hnyouv ngaengc, maiv oix hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih maiv gunv ninh mbuo, sueih ninh mbuo, gan ninh mbuo ganh waaic haic nyei hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Ninh mbuo kungx zoux nyungc-nyungc waaic sic, orqv haic nyei sic, mauv ga'naaiv, laanh caux laanh maiv benx nyei jauv. Ninh mbuo mueic jieqv daix mienh, nzaeng jaax nduov mienh, hnamv oix hoic mienh, gorngv waac-huv, pien buix daanh mienh, nzorng Tin-Hungh, gorngv doqc mienh, zoux maux, ceng-hlo, daav za'eix zoux waaic sic, maiv muangx diex maac. Ninh mbuo hngongx, maiv ei laengz nyei waac zoux, maiv hnamv mienh yaac maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz gorngv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc daic. Maiv daan ninh mbuo ganh zoux hnangv, mienh zoux, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Hnangv nor mbuo mangc muonc deix orqc, Tin-Hungh ninh sueih binc mienh baamz zuiz, fai gorngv zuiz-mienh zoux waaic guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh sueih binc nor, mbuo mienh nyei waac gorngv orqc, mv baac Tin-Hungh guangc ninh mbuo, fai gorngv sueih binc ninh mbuo zoux ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux, gengh buatc duqv cing gorx yiem mbuo nyei deic-bung orqc. Ih zanc naaic, mv daan gorngv yiem mbuo deic-bung hnangv, mv baac yiem mbuo nyei lungh ndiev, yiem mbuo nyei deic-bung ih jaax nor mbuo buatc taux m'jangc mv hiuv duqv ninh mbuo zoux m'jangc mi'aqv. M'sieqv mv hiuv duqv ninh mbuo zoux m'sieqv orqc. M'sieqv mv hiuv duqv ninh mbuo zoux m'sieqv, m'jangc mv hiuv duqv ninh mbuo zoux m'jangc. Naaiv orqc, mbuo buatc gengh hnamv zaaic nyei sic. Hungh jaa bun leiz orqc, ginv oix, se gorngv meih oix zoux m'jangc, meih haih ginv zoux m'jangc, meih oix zoux m'sieqv, meih ginv zoux m'sieqv. Zoux gorn ninh mbuo zungv mv mengh baeqc, mv daan gorngv m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv hnangv, ninh mbuo zoux gorn ninh mbuo zungv ginv mv mengh baeqc. Ninh mbuo gorngv ih zanc meih bieqc ciex ndaix mingh ganh norm guoqv orqc, meih haih ginv daaih gorngv meih benx haaix nyungc sueih binc meih benx. Hnangv nor orqc, yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc hnangv yie gorngv mv daan hnangv mbuo buatc orqc, yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo buatc taux weic mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh guangc mbuo orqc. Yie hnamv zaaic yie gorngv taux gorngv mbuo buatc janx-lueic buangv nzengc laangh horngc. Orqc, janx butv-ndin buangv nzengc laangh horngc. Mbuo buatc taux naaic yiem mbuo mungv faix mbuo mv buatc, mv baac yiem domh nquenc nyei dorngx orqc buangv nzengc. Maaih deix orqc, mbuo buatc taux maaih deix ninh mbuo nyanc in daaih zoux nqorngv-famv waaic daaih fai orqc. Mv baac maaih deix ninh mbuo buatc taux orqc, mbuo buatc taux camv gorx mbuo nyei saengv naaic lengc jeiv nyei mbuo nyei domh nquenc nyei dorngx naaic buangv nzengc janx-lueic. Ninh mbuo yiem laangh horngc, yiem jouh-ndiev, yiem lomc, maaih deix ninh mbuo corng liuh daaih orqc. Zoux gorngv mbuo nyei nquenc, mbuo nyei saengv, mbuo mv hiuv duqv nor zoux aqv. Maaih mienh corng liuh jienv ndau jauv orqc. Liuz buangv nzengc, se gorngv mbuo mingh mangc taux domh nquenc nyei dorngx mbuo buatc taux camv nyei maaih ziex nyungc sic. Mbuo buatc mbuo nyei laangz orqc, la'fapv buangv nzengc wuov ndau jauv. Mbuo buatc janx-zaqc camv faaux, janx-waaic hungh jaa, mbuo buatc taux sueih janx-waaic mingh wuov ndau poux nimc ga'naaiv, ziangh guanh ziangh guanh nyei mingh. Zorqv duqv daaih yietc hnoi orqc, zorqv duqv yietc hnoi daaih liuz, njang hnoi bungx cuotv mi'aqv. Mv deix zungv ih nzamc, mv deix zungv naaiv bun fangx mbuo buatc taux mbiuv taux, bun mbuo mangc taux. Mbuo buatc taux domh laangz, domh nquenc nyei dorngx naaic, biauv zungv hnangv loh nor mi'aqv ih zanc naaic. Ganh nyei biauv zungv oix zuqc longc hieqv saa nyei weih jienv, weih jienv laatc, weih jienv gingx. Cie mbuo buatc cie huv ziex norm dorngx buov waaic nzengc, guangc jienv ndui ziex norm dorngx. Yie gorngv deix naaiv mbuo buatc taux se gorngv Tin-Hungh guangc nyei mienh, mbuo buatc nyei mbiuv hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux janx-waaic camv jienv faaux, ninh mbuo ceux lunc camv jienv mingh, ziangh guanh ziangh guanh cuotv mingh nimc poux, mbuo buatc mborqv ga'naaiv la'haaix naaic mv buatc jiex nyei sic jiex daaih mbuo yaac duqv buatc taux aqv. Mbuo nyei nquenc orqc, mbuo buatc lungh haanz ninh gorngv yiem mbuo nyei laangz haaix dauh duqv sou daaih gorngv mbuo nyei laangz yiem naaiv, naaiv yiem mbuo nyei nquenc naaiv orqc, lungh haanz duqv 3 hnyangx nzunc. Longc wuom orqc, yietc buonc mienh oix zuqc ginv jienv longc. Fuqv mbuo nyei miev zuqc ginv jienv fuqv. Mbuo buatc taux naaiv, mbuo deic-bung orqc, Ging-Sou, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc taux, se gorngv Tin-Hungh sueih binc mbuo zoux, mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv mv deix yietc zungv naaiv orqc, naaiv benx mbiuv nyei jauv hnangv nor. Wuom zungv mv gaux longc, zoux ndeic mienh zungv mv duqv wuom longc. Mbuo buatc taux hnangv nor, loh buangv nzengc, wuonx gorn maiv dorngx wuonx aqv, zuqc bungx cuotv. Baeqc fingx camv mbuo buatc zunc waaic nyei sic. Liemh ndaam mengh sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo guangc orqc zunc waaic nyei sic. Mbuo haiz mienh gorngv orqc, O, Tin-Hungh mv guangc zuiz-mienh, Tin-Hungh mv guangc zuiz-mienh. Yie oix gorngv mbuox mbuo, dongh ih hnoi yie doqc naaiv deix zungv kuv fienx orqc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, duqv seix liuz mueiz hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo guangc Tin-Hungh mingh zaangc nyiec zienh, mbuo guangc Tin-Hungh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo guangc Tin-Hungh mingh baamz zuiz, Tin-Hungh oix guangc meih mbuo. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv orqc? Mbuo mangc taux orqc, Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux naaiv orqc. Mv zeiz gorngv mbuo haiz taux mienh hnangv nor gorngv, hnangv nor mbuo laaic duqv gorngv mbuo ndongc haaix leih go Ziouv, ndongc haaix hnyouv ngaengc, mv baac Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Naaic mv zeiz Ging-Sou hnangv nor njaaux taux. Yietc nyungc Ging-Sou mengh nyei gorngv naaic, gorngv taux gorngv zuiz-mienh guangc Tin-Hungh mingh baamz zuiz nor orqc, Tin-Hungh yaac guangc ninh mbuo, sueih ninh mbuo mingh baamz zuiz aqv. Se gorngv baamh mienh duqv haiz jiex Tin-Hungh nyei waac, duqv seix jiex mueiz, mv baac guangc Tin-Hungh mingh baamz zuiz, Tin-Hungh sueih ninh mbuo mingh zoux aqv. Tin-Hungh guangc ninh mbuo mingh zoux sueih joux waac naaic daaih guangc wuov joux waac. Ging-Sou naaic gorngv zaqc nyei orqc. Se gorngv baamh mienh diev mv duqv orqc, mv haih haaix nor. Mv baac ninh mbuo haih hiuv duqv cing, hiuv duqv mengh. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh gorngv, meih mbuo guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc meih mbuo. Zaqc gorngv fungc aqv. Mbuo mv oix diev, mbuo mv oix zipv naaic. Mv baac Ging-Sou mengh nyei gorngv taux naaic mbuox mbuo. Ging-Sou naaic ninh mv gorngv heng, ninh mv gorngv bouh deix, ninh yaac mv bouc taux zuiz nyei jauv, mv bouc taux mienh leih go Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc baamh mienh ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mv baac zoux sic doix-dekc ninh, doix-dekc ninh nyei waac. Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh oix sueih binc guangc ninh mbuo. Yie hiuv duqv orqc, mbuo se gorngv nzunc baav naaic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo gorngv ninh mbuo mv muangx, gorngv ninh mbuo mv muangx, gorngv ninh mbuo mv muangx, mbuo gorngv sueih binc ninh aqv. Sueih binc nor, ninh mingh haaix nor baac, hnangv haaix nor baac. Yie maaih dauh doic nor, wuov zanc caux yie zuoqc nyei doqc sou. Liuz ninh buangh zuqc sic camv nyei, ninh caux ninh auv zuqc leih doic mingh. Liuz ninh auv nzaeng jienv ninh fu'jueiv orqc, liuz nzaeng jienv ninh fu'jueiv gengh hoic ninh fu'jueiv kouv gormx fungc aqv. Liuz wuov nzunc hnoi hnangv nor orqc, mv haih haaix nor fu-zoux, ninh fu'jueiv mv muangx waac orqc, gorngv mv muangx waac. Ninh gorngv ninh mv haih haaix nor fu-zoux aqv, sueih binc ninh mbuo. Naaiv ninh fu'jueiv duqv 18 hnyangx liuz orqc, ninh mbuo ganh cuotv mingh yiem, mv guen taux ninh, mv gunv taux ninh, sueih binc ninh mbuo mv muangx waac. Sueih binc nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc dauh, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv zanc-zanc zoux waaic sic, zoux dorngc, mbuo heuc ninh mv duqv zoux, mv duqv zoux, mv duqv zoux, mbuo gorngv nzunc, mbuo gorngv nzunc, mbuo donv nzunc, mbuo kuinx nzunc, mbuo tov nzunc, mbuo jamv ninh mbuo, tov ninh mbuo guangc orqc. Mv baac ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo gorngv sueih binc, sueih binc aqv. Maaih leiz gorngv mbuo guangc jienv sueih binc ninh mbuo zoux aqv. Tin-Hungh nyei eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv baamh mienh zoux zuiz, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou nyei waac mengh nyei njaaux taux mbuo, heuc mbuo mv duqv zoux naaic. Mv baac mbuo mv muangx orqc, Tin-Hungh sueih binc mbuo zoux, guangc bun mbuo zoux. Zeix baamh mienh daaih nyei Tin-Hungh buatc ninh zeix daaih nyei mienh zoux waaic, doix-dekc ninh. Ninh sueih binc guangc ninh mbuo zoux baamz zuiz ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux. Tin-Hungh paaiv Baulo fiev deix waac yiem Lomaa Sou. Zoux haaix nyungc ga'naaiv Lomaa Sou naaic, se gorngv mbuo dorh deix waac daaih yiem nqa'haav nor gauh hungh hec orqc. Mienh doqc taux naaiv nor ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh guangc zuiz-mienh, Tin-Hungh sueih binc zuiz-mienh. Hnangv nor mv oix doqc mienh wuov deix orqc, mv doqc taux Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo. Gorngv taux naaiv orqc, jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo mv maaih haaix laanh mienh oix zuqc cai gorngv baamh mienh orqc, se gorngv Tin-Hungh orqc, Tin-Hungh nyei waac mengh nyei, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh sueih binc mbuo, ninh guangc mbuo orqc. Mv maaih dauh cai, weic zuqc ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou naaic camv gorx gorngv taux naaic. Gauh mbuoqc horngh jiex yiem Ging-Sou se orqc, Tin-Hungh guangc zuiz-mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih orqc, mbuo gorngv Tin-Hungh guangc zuiz-mienh nor, corc mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo gorngv Tin-Hungh mv guangc zuiz-mienh lorqc. Mv gunv mbuo zoux zuiz ndongc haaix baac Tin-Hungh mv guangc. Mbuo oix hnangv nor orqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Ging-Sou mengh nyei orqc, se gorngv zuiz-mienh orqc, baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh guangc zuiz-mienh, sueih binc zuiz-mienh baamz zuiz taux daic. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh guangc zuiz-mienh weic zuqc zuiz-mienh guangc Tin-Hungh. Naaiv gengh gamh nziex haic nyei yietc nyungc sic. Weic naaiv yie se gorngv heuc mbuo zuqc muangx longx Ging-Sou nyei waac. Naaiv gengh gamh nziex nyei yietc nyungc orqc, weic donv taux mbuo, weic zuiz-mienh guangc Tin-Hungh mingh baamz zuiz. Maaih camv nyei duqv seix liuz tin-dorngh nyei mueiz, mv baac ninh mbuo guangc mingh baamz zuiz. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv Tin-Hungh guangc zuiz-mienh. Zuiz-mienh mingh leih go Tin-Hungh, leih go gau liuz mv haih daaux nqaang. Janx nyei waac gorngv point of no return. Mbuo ba'laqc mingh leih go Tin-Hungh go gau liuz mbuo mv haih daaux nqaang orqc. Ih jaax hnoi mbuo buatc lungh ndiev mienh se hnangv naaic. Yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo buatc orqc, norm-norm janx-jieqv deic-bung ih zanc, yiem Africa deic-bung, norm-norm janx-jieqv deic-bung camv nyei ninh mbuo zaangc zienh. Ninh mbuo zaangc zienh nqorngv-beu orqc, ninh mbuo zaangc yietc laanh mienh. Weic zuqc ninh mbuo zaangc mv nyungc zienh daaih orqc, ninh mbuo mv daaih gorngv zeix ninh mbuo baeqc fingx. Norm-norm janx-jieqv deic-bung ih zanc mbuo zaah mangc orqc, ninh mbuo zaangc zienh nyei deic-bung, mv daan gorngv ninh mbuo maaih mborqv jaax, ninh mbuo maaih ngorc hnaangx, ninh mbuo maaih deic-bung haanz, ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc gaeng, jopv-nyeic ziex nyungc daaih hoic ninh mbuo gaeng-zuangx. Ziex baeqv, ziex million, ziex baeqv ziux nyei mienh ninh mbuo zuqc daic hnoi-hnoi. Mborqv jaax yiem Ukraine naaic zoqc nyei. Yiem janx-jieqv deic-bung naaic gauh kouv jiex weic zuqc ninh mbuo zaangc zienh, weic zuqc ninh mbuo guangc Ziouv orqc. Tin-Hungh guangc ninh mbuo, sueih binc ninh mbuo zoux. Corc mbuo mangc taux Sudan orqc, mbuo mangc taux dieh norm deic-bung, yiem Africa deic-bung naaic, Mv daan gorngv ninh mbuo zungv mv maaih wuom hopv hnangv. Ngorc hnaangx ziex laaic lauh, mienh korng jaic, dieh norm lungh deic-bung fungx ga'naaiv uix yaac uix mv hingh aqv. Ninh mbuo maaih wuon-baengc orqc. Ih zanc aengx maaih domh wuon-baengc aengx jaa jienv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Mv deix domh wuon-baengc jaa tipv jienv deic-bung haanz, ga'naaiv nyanc zoqc, ga'naaiv jaaix, lungh ndiev mienh zuqc kouv, weic bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac guangc ninh mbuo. Sorng Tin-Hungh mv goux mbuo nor, mbuo gengh gamh nziex haic. Weic naaiv yie gorngv orqc, sorng mbuo naaic yietc dangh Tin-Hungh mv goux mbuo naaic, mienv, mienh, waaic nyei sic daaih doix-dekc mbuo. Mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix gamh nziex weic zuqc mbuo mv hnamv muonc. Da'yietv jiex nyungc yie mbuo oix mangc taux ih hnoi orqc, Tin-Hungh biux mengh ninh sueih fai gorngv ninh guangc zuiz-mienh. Tin-Hungh biux mengh ninh guangc zuiz-mienh orqc. Haiz yie gorngv maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh mv guangc mbuo lorqc nor. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux Lomaa Sou 1 zaang 24 yiemc gorngv, weic naaiv Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux laih hopv nyei sic, longc ninh mbuo nyei sin laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Weic haaix nyungc orqc? Weic naaiv weic haaix nyungc? Weic haaix nyungc? Se gorngv mbuo doqc Lomaa Sou 1 zaang 18 mingh taux 23 dorh jienv yie doqc jiex daaih orqc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guangc zuiz-mienh. Sueih joux waac naaic Tin-Hungh guangc nyei. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo ginv mingh leih go Tin-Hungh, ninh mbuo hnyouv hnangv, hnyouv ngaengc orqc, ngaengc daaih ziouc bun ninh mbuo jaa leih go Tin-Hungh. Naaiv nyungc naaiv hnangv nor, Janx nyei waac gorngv, hnyouv ngaengc daaih nor, go deix aengx go deix. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo hiuv nyei mienh ninh mbuo hnyouv ngaengc daaih nor, mv duqv bun ninh mbuo laaic hnyouv ngaengc jiex ndaangc. Yie gorngv mbuox mbuo maaih dauh ong nor, ninh daic nor, ninh gorngv zinh ndaangc ninh gorngv doqc sienx Yesu mienh, ih zanc ninh daic orqc, mienh mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv ninh yaac mv sienx, weic zuqc ninh hnyouv ndongc naaiv ngaengc. Mbuo buatc taux mienh hnyouv ngaengc naaic, ninh mbuo yietc nzunc mingh go deix, go deix, leih go deix, leih go deix Tin-Hungh. Naaiv laanh mienh ninh nyei hnyouv ngaengc se hnangv nzangv nor. Naaiv yie gorngv taux diuh nyungc waac-fangx nor, mbuo mv nangc mengh baeqc nor. Gorngv taux nzangv weic zuqc mbuo maaih camv nyei zueiz jienv naaiv maaih nzangv nyei mienh. Hnyouv ngaengc nyei mienh hnangv nzangv nor, hnangv nzangv yiem wuov ndau wuom-domh. Yiem mbuo nyei naaiv laangz naaiv mbuo camv maengx mbuo maaih wuom-domh hnangv nzangv yiem wuov nor. Se gorngv hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo mingh taux wuom-domh ga'hlen orqc, mbuo taux wuov wuom-domh ga'hlen yiem wuov maaih jienv nie nyei, mv baac se gorngv mbuo mv ndoh jienv mbuo nyei nzangv yiem wuov wuom-domh hlen, mbuo mv ndoh jienv hlang, mv ndoh jienv, mbuo mv mborng jienv ding ndo zietc nyei naaic nor, zaih dangh nziouv zanc zuqc nziaaux, zuqc wuom-laangc. Yietc nzunc dorh deix nzangv, yietc nzunc dorh deix nzangv mingh nor, lauh deix dorh norm nzangv bieqc wuov mbu'ndongx mingh. Liuz maaih domh nziaaux buonc lauh deix nor, norm nzangv haih mbienv daaih liuz zemh njiec, muotv njiec ga'ndiev wuom. Yiem wuov wuom-domh hlen naaic hnangv nor nyei aqv. Zoux douc naaic nzangv hnangv nor orqc, weic zuqc nziaaux yietc nzunc buonc deix buonc deix mingh, weic zuqc mbuo nyei hlang mv ndoh jienv wuov ndoqc hlen. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh buatc cing nyei, duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueix nyei mienh, yietc nzunc leih go deix, leih go deix Tin-Hungh. Ninh mbuo ngaengc deix, ngaengc deix mv muangx Tin-Hungh waac, zoux douc orqc, Tin-Hungh guangc ninh mbuo orqc. Ging-Sou ninh gorngv, naaiv ninh mangc daaih hnangv nor, Tin-Hungh sueih binc ninh mbuo zoux, guangc ninh mbuo orqc. Naaiv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv orqc, mbuo mv haih yiem dingc nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih yiem dingc. Sienx fim naaic mv haih yiem dingc. Mbuo mingh nitv fatv Ziouv fai leih go Ziouv i nyungc hnangv. Mbuo mv haih yiem dingc dingc nyei. Mbuo zoux sic bun mbuo nitv fatv Ziouv fai zoux sic bun mbuo leih go Ziouv, mbuo maaih nzangv nyei mienh dorh nzangv ndoh jienv wuov wuom-hlen. Maiv ndoh nor, mv ndoh wuonv nor, zaih dangh nziouv zanc dongz deix dongz deix dongz deix hlang ziouc ndutv. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv dorh mbuo nyei mbaengc daaih yiem wuonv Ziouv nyei waac. Zaih dangh nziouv zanc ga'nyiec nyei mbiungc, ga'nyiec nyei wuom-laangc daaih dongz deix mbuo nyei nzangv, daaih ndanc deix mbuo nyei maengc. Zaih dangh nziouv zanc mbuo yaac ndutv mingh gan jienv ninh mbuo njiec domh dorngx. Naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo zuqc ndoh wuonv wuov ndoqc hlen. Mbuo zuqc ndoh wuonv Ziouv nyei waac. Mv ndoh nor, zaih dangh nziouv zanc nzauh jienv mbuo nyei nzangv haih hnangv nor ndutv mingh. Domh nziaaux dorh meih mbuo nyei nzangv bieqc wuom mbu'ndongx mingh nor gengh aqc duqv aqv. Mbuo haih mingh nitv fatv Ziouv fai gorngv mbuo mingh nitv fatv Ziouv, Ziouv nitv fatv mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc Sou 4 zaang 8 yiemc, se gorngv mbuo mingh nitv fatv Ziouv, Ziouv daaih nitv fatv mbuo. Fai gorngv mbuo haih guangc Ziouv, Ziouv yaac guangc mbuo. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux hnangv yiem 1 zaang dongh jangx mbuo doqc wuov deix Ging-Sou, se gorngv mbuo leih go Ziouv, Ziouv guangc mbuo. Mbuo guangc Ziouv, Ziouv guangc mbuo mingh, ninh fatv Ziouv, Ziouv daaih nitv fatv mbuo. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, jienv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh sueih fai gorngv guangc ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux laih hopv nyei sic, longc ninh mbuo nyei zoux waaic nyei sic hnangv Lomaa Sou da'yietv zaang 24 yiemc nor. Tin-Hungh guangc ninh mbuo, dingc ninh mbuo nyei zuiz, sueih ninh mbuo baamz zuiz taux daic. Naaiv naaic hnangv nor. Ninh mbuo mv goiv hnyouv aqv, baamz jienv mingh, baamz jienv mingh, sueih binc ninh mbuo zoux taux ninh mbuo daic. Sueih joux waac naaic mbuo mienh waac hnangv nor gorngv hnangv. Sueih joux waac naaic yiem Janx-Gikc waac naaic heuc paradidomi nor, ninh hnangv nor gorngv oc, se duqv dingc zuiz. Mv zeiz gorngv kungx sueih mbuo zoux zuiz hnangv, mv baac Tin-Hungh ninh, weic zuqc mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo hiuv duqv mengh mi'aqv. Hiuv duqv Tin-Hungh waac mengh nyei, nqaengc nyei, cing nyei mienh douc daaih mbuo hiuv duqv nzengc mi'aqv. Mv baac daaux nzuonx mbuo zoux doix-dekc taux naaic, liuz mbuo mingh zoux zuiz. Tin-Hungh sueih binc mbuo hnangv nzangv nor, norm nzangv-huv yie sueih binc fongv bieqc gu'nyuoz mi'aqv, bun ninh ndortv wuov wuom aqv. Hnangv nor, sueih se hnangv nzangv waaic, mbuo mv ndoh jienv wuom-hlen, mbuo corc aengx fongv deix. Sueih naaic hnangv nor nyei. Norm nzangv naaiv waaic mi'aqv, dorh nzuonx zoux cuotv nyungc, yie mv ndoh ndoh hlen, yie fongv bieqc ndau mingh bun nziaaux buonc buonc daaih za'naaic ndortv njiec ga'ndiev duqv mi'aqv. Corc aengx jaa fongv deix. Tin-Hungh sueih binc ninh mbuo hnangv nor, fongv bieqc domh wuom-dorngx mingh, domh wuom-domh mingh, zaih dangh nziouv zanc ndortv njiec ga'ndiev mingh, daic oc. Naaiv hnangv nor nyei, sueih ninh mbuo zoux laih hopv nyei sic, zoux nyaiv nyei sic. Zuqc Tin-Hungh guangc nyei mienh zoux nyei sic nor, yiem naaiv nor, ninh mbuo longc ninh mbuo nyei sin zoux zuiz. Ih jaax mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung naaiv buatc cing gorqv, mv daan mbuo buatc taux dongh saeng nyei jauv, m'jangc tiuv benx m'sieqv, m'sieqv tiuv benx m'jangc. Naaic mbuo hnamv zaaic oc ih zanc naaic. Mv baac mbuo deic-bung cuotv daaih naaiv naaic mbuo laaic duqv zoux haaix nyungc oc? Naaiv naaic Tin-Hungh guangc mbuo oc, sueih binc mbuo zoux naaic hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo mv buatc taux haaix nyungc oc, mbuo buatc taux maaih deix m'jangc zuqv jienv lui-houx hnangv sieqv dorn nor, mienh corc laaic duqv daaih kuh jatv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo buatc taux naaic, naaic gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei mbiuv dongh naaic aqv oc, sueih binc mbuo zoux naaic deix jauv naaic. Baamh mienh oix mingh leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh sueih ninh mbuo mingh. Oix mingh baamz zuiz oc, sueih ninh mbuo mingh. Tin-Hungh guangc bun ninh mbuo mingh gauh go, gauh zoux waaic. Zanc-zanc guangc, guangc Tin-Hungh zoux zuiz mienh, Tin-Hungh hnangv nor guangc ninh mbuo, sueih ninh mbuo hnangv nor. Janx nyei waac naaiv divine abandonment. Divine abandonment. Because they have abandoned God, abandoned Tin-Hungh. Ninh mbuo guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc ninh mbuo, sueih ninh mbuo yietc nzunc zoux deix, zoux deix, zoux deix, zoux waaic nyei sic. Taux Meiv Guoqv deic-bung duqv 40 hnyangx nyei mienh oc, mbuo buatc nyei, zinh ndaangc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mv maaih nyei sic, ih zanc maaih cuotv daaih mbuo hnamv zaaic nyei sic. Mv baac mbuo yiem naaiv lauh deix mbuo mbiex mingh, mbuo mv hiuv duqv gorngv daaih Tin-Hungh guangc mbuo nyei deic-bung, guangc mbuo nyei mienh nyei mbiuv. Mbuo corc laaic duqv, o, naaic daaih cuotv daaih nyei sic. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Hipv^lu Sou da'luoqc zaang da'feix yiemc, mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou. Ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou da'luoqc zaang da'feix ninh gorngv, zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix mienh, hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx? Ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang yaac seix jiex yiem tin-dorngh daaih nyei zingh nyeic nyei mueix, yaac duqv buonc Singx Lingh. Ninh gorngv taux gorngv zinh ndaangc sienx liuz Tin-Hungh. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac Janx nyei eix leiz hnangv nor, zien sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh mv haih ndortv ninh mbuo njoux en. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, zien sienx Yesu nyei mienh, duqv Yesu njoux nyei mienh maiv haih ndortv, maiv haih cuotv. Mv baac seix jiex, seix jiex nyei mienh fai gorngv seix jiex Tin-Hungh nyei mueix nyei mienh hiuv taux, haiz taux kuv fienx nyei mienh, mv baac maiv goiv hnyouv, mv daaux nqaang nzuonx daaih, mv baac baamz zuiz, za'gengh zuqc Tin-Hungh guangc, mv maaih haaix nyungc haih njoux duqv ninh mbuo nor. Ging-Sou ninh gorngv, zinh ndaangc sienx liuz, mbuo mienh waac gorngv sienx liuz, naaiv maaih leiz gorngv zien sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux mienh naaic, maiv haih sienx liuz Tin-Hungh aengx cuotv nyei. Zien sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh njoux meih naaic, Yesu gorngv haaix dauh yiem ninh buoz-zaangc orv, mv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Se gorngv duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, Tin-Hungh maaih qaqv haih goux jienv meih. Mv baac mbuo buatc mienh cuotv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mv zeiz zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo duqv seix deix mueiz, ninh mbuo haiz taux Tin-Hungh, ninh mbuo goiv longc nzuih nyiemc, hnyouv maiv sienx. Yesu daic liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv za'gengh oc, mbuo buatc taux daaux ninh mbuo gorngv mbuo gengh hnangv nor duqv seix liuz, mv baac mbuo corc baamz zuiz. Ninh gorngv maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc haih dorh ninh goiv hnyouv nzuonx daaih? Ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang, seix jiex tin-dorngh nyei mueiz nyei. Mv baac oc, mv maaih haaix nyungc tengx duqv ninh mbuo. Weic naaiv, naaiv gengh kuonx hnyouv gorx, mbuo mv zuqc gorngv nzauh jienv gorngv, o, maaih deix laaic gorngv, mbuo haiz yie gorngv ziex nzunc lorqc, qiex mv dangx corc mv zaih nor. Hnangv naaiv nor mbuo zuov jienv taux daic se daaih mbuox ninh mbuo nor mv zeiz oc. Weic zuqc nzauh jienv maaih deix mienh hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc, Tin-Hungh sueih ninh mbuo baamz zuiz, Tin-Hungh guangc ninh mbuo. Weic zuqc hnyouv ngaengc nyei mienh mbuo buatc taux yiem ziepc nzaangc jaax i dauh janx-zaqc hnangv nor. Maaih dauh haiz taux mv baac hnyouv ngaengc nyei. Daic mv baac ninh corc hnyouv ngaengc nyei. Baulo mengh nyei gorngv oc, Tin-Hungh sueih fai gorngv Tin-Hungh guangc buo nzunc. Naaiv jienv gorx weic zuqc yie dorh nyei Ging-Sou bun mbuo mangc buo nzunc ninh gorngv naaic, buo nzunc naaiv maaih eix leiz gorngv jienv gorx mv fungc aqv. Buo nzunc oc, yiem Lomaa Sou da'yietv zaang 24 yiemc, Lomaa Sou da'yietv zaang 26 yiemc, Lomaa Sou da'yietv zaang 28 yiemc gorngv taux Tin-Hungh sueih, Tin-Hungh sueih, Tin-Hungh sueih, Tin-Hungh guangc, Tin-Hungh guangc, Tin-Hungh guangc. Naaiv jienv gorx Tin-Hungh sueih fai gorngv Tin-Hungh guangc hnyouv ngaengc nyei mienh, mv kangv goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux buangv nzengc naaiv Ging-Sou. Hnangv yie gorngv nor, yiem da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 12 zaang da'hmz yiemc ninh gorngv jienv laaix Si^sakv nyei jauv-louc. Mbuo buatc taux ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh daaih. Liuz mv daan hnangv, ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv Tin-Hungh guangc ninh mbuo. Ninh gorngv se gorngv meih mbuo lorz ninh, ninh ziouc bun meih mbuo lorz duqv buatc. Mv baac se gorngv meih mbuo guangc ninh, ninh ziouc guangc meih mbuo. Naaiv da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 12 zaang da'hmz yiemc, da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. I kang naaiv gorngv jienv mengh nyei oc. Se gorngv mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo ziouc lorz duqv buatc. Mbuo doqc siang-ngaengc waac oc, haaix dauh lorz ziouc buatc, ngaengv gaengh gaengh ziouc nqoi nor. Mv baac fih hnangv nyei oc, mv baac se gorngv meih mbuo guangc ninh, ninh ziouc guangc meih mbuo. Mv maaih haaix yiemc Ging-Sou oc, da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 15 zaang da'nyeic yiemc ndongc naaiv gorngv duqv mengh aqv. Meih mbuo guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac guangc meih mbuo. Tin-Hungh gorngv oc, ninh nyei waac zien nyei mbuox mbuo, mbuo mv muangx, guangc ninh mbuo mingh oc. Maaih deix guangc liuz ninh mbuo daic nzengc mingh. Jangx duqv saah? Cuotv I^yipv Deic-Bung mbuo buatc fangx nqaengc jiex oc. Cuotv I^yipv Deic-Bung mingh nyei deic-bung naaic horpc zuqc 30 hnoi taux aqv. Mv baac mienh hnyouv ngaengc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, guangc Tin-Hungh, cuotv daaih mv gaengh lauh hnangv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei ziex nyungc jiem daaih, zoux ngongh daaih, ninh mbuo zaangc zienh. Ninh mbuo gorngv dauh zienh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Hnangv nor ki Tin-Hungh oc. Liuz mbuo buatc taux gorngv naaiv gorngv wuov ki Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv mbuo mv doic mienh hnyouv ngaengc haic. Mbuo mv duqv buatc Tin-Hungh bun laengz nyei deic-bung. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc. Daic nzengc oc. 40 hnyangx yiem deic-bung-huaang daic nzengc. Liuz lunx deix deix se duqv bieqc. Maaih i dauh gox nyei mienh duqv bieqc hnangv. Weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac deix gox nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux nqaengc gorn nyei aqv. Se gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo ziouc lorz duqv buatc. Mv baac se gorngv mbuo guangc ninh, ninh ziouc guangc mbuo. Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 15 zaang da'yietv yiemc gorngv jienv nyei. Baulo oc gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc baamz zuiz nyei mienh, dongh ninh mbuo ngaengc Ziouv. Yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 11 yiemc mingh taux 12 gorngv, weic naaiv Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc nduov mienh zoux dorngc, zoux dorngc nyei qaqv gunv jienv, nduov ninh mbuo sienx jaav nyei hnangv naaic, maiv sienx zien leiz, daaux nzuonx a'hneiv zoux zuiz nyei zuangx mienh zungv oix zuqc dingc zuiz aqv. Tin-Hungh guangc nyei mienh naaiv mbuo buatc taux nqaengc gorx hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo daaih ceng taux ninh mbuo zoux nyei zuiz aqv. Yiem mbuo deic-bung mbuo buatc zoux zuiz doix zuqc nyaiv zoux waaic jiex nyei zuiz, ninh mbuo daaih benx ceng nyei jauv aqv. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh guangc nyei mienh nyei mbiuv naaic hnangv nor. Zuiz oc bun taux ninh mbuo hnyouv ngaengc daaih. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo ceng taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mbuo mv oix zien leiz. Ninh mbuo zuqc nduov muangx jaav nyei leiz, ei jaav nyei leiz bun ninh mbuo zoux waaic, bun ninh mbuo ceng dongh ninh mbuo zoux waaic nyei. Tin-Hungh sueih binc ninh mbuo sienx jaav nyei, sueih binc ninh mbuo ei jienv ninh mbuo zoux nyei sic. Zoux haaix nyungc mbuo gorngv mingh tin-dorngh nduov longx, mienh cingx oix mingh oc. Hnyouv ngaengc mv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh sueih ninh mbuo. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Yesu daic weic bun mbuo duqv ziangh. Mv baac dongh Tin-Hungh ginv nyei mienh oc, dongh ginv sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh daic weic deix. Maaih mienh camv mienh mv bieqc hnyouv daaih Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh daic weic lungh ndiev mienh, zeiz nyei lorqc. Lungh ndiev mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh daic weic nzengc lungh ndiev mienh, mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh nor, haaix dauh duqv njoux nzengc mi'aqv? Weic zuqc Yesu daic weic lungh ndiev mienh nor, haaix dauh duqv njoux nzengc weic zuqc Yesu daic weic lungh ndiev mienh? Mv baac lungh ndiev mienh naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou gorngv nyei waac. Lungh ndiev mienh naaic haaix nyungc mienh? Lungh ndiev mienh daaih dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc Yesu daic bun ninh mbuo duqv njoux. Mv zeiz gorngv daic, Yesu daic, corc daic nzengc weic mouz laanh mienh nor, hnangv naaic haaix dauh duqv njoux nzengc mi'aqv? Mv baac Yesu daic weic sienx ninh nyei mienh. Naaiv jienv nyei mbuo zaah Ging-Sou naaic mbuo gengh zuqc mangc longx nyei, zuqc zaah longx nyei mangc muonc nyei Ging-Sou. Mv zeiz haiz mienh gorngv daaih douc daaih, yietc doic douc jiex yietc doic liuz mbuo, mbuo ganh mv zaah Ging-Sou mangc muonc deix. M'daaih hnangv ih hnoi mbuo hoqc nor, Tin-Hungh guangc zuiz-mienh. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo lorz ninh, meih mbuo ziouc lorz duqv buatc. Mv baac se gorngv meih mbuo guangc ninh, ninh yaac guangc meih mbuo. Mbuo haiz jiex mienh gorngv naaic mbuox mbuo nyei saah? Zuqc Tin-Hungh guangc mi'aqv. Mv haiz jiex oc. Mv gunv zoux ndongc haaix baac Tin-Hungh mv guangc mbuo lorqc. Mbuo laaic duqv hnangv nor, mbuo laaic dorngc mingh. Jienv nyei oc, jaa leih go zien leiz, jaa leih go Tin-Hungh. Liuz wuov zanc hnoi Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Ninh mbuo haiz zien leiz mv baac ninh mbuo ginv sienx zien leiz, daaux nzuonx ninh mbuo hnyouv ngaengc taux zien leiz, ginv guangc Ziouv, zuqc Ziouv guangc ninh mbuo, zuqc Tin-Hungh guangc ninh mbuo, sueih ninh mbuo baamz zuiz. Hnangv nor se daaih gorngv cau fiem, hnangv nor se daaih gorngv mbuo mv haih souv dingc. Mbuo buatc mienh dongh ninh mbuo haiz jiex Tin-Hungh nyei, seix jiex tin-dorngh nyei mueiz, mbuo mv haih gorngv mbuo buatc ninh mbuo hnyouv ngaengc jienv mingh mv baac mbuo mv klo. Yiem Lomaa Sou da'yietv zaang 25 gorngv, ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaav nyei leiz daaih longc. Ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv div maanc muotc wuov dauh Ziouv, dongh mienh yietc liuz oix zuqc ceng wuov dauh. Aamen. Tin-Hungh porv mengh, Tin-Hungh guangc mienh zoux waaic sic. Ninh zoux haaix nyungc guangc orqc? Mv yiemc Ging-Sou porv mengh zoux haaix nyungc Tin-Hungh guangc mienh zoux waaic nyei sic. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh guangc zuiz-mienh. Se gorngv baamh mienh mv sienx zien leiz, ninh mbuo a'hneiv jaav nyei leiz. Mbuo buatc taux, mv daan hnangv, ninh mbuo mv daaih dorh jaav nyei leiz daaih goiv benx orqc, dorh Tin-Hungh zien leiz daaih goiv benx jaav nyei leiz daaih dorh daaih longc. Ih zanc mbuo buatc maaih ziex nyungc mienh zoux waaic sic, ninh gorngv, Ov, ninh mbuo sienx Yesu nyei. Mbuo haiz daaih naaic nyei. Ging-Sou gorngv jienv mingh orqc, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nor. Ging-Sou hnangv nor gorngv, zorqv mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang da'juov yiemc mingh orqc, mbuo buatc nyei, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv nor. Mv baac ih jaax maaih guanh mienh ninh gorngv, Yie mbuo sienx Yesu nyei, yie mbuo yaac baamz nyungc zuiz nyei, mv baac yie mbuo mingh tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh. Se gorngv mbuo baamz orqc, se gorngv mbuo baamz Tin-Hungh nyei leiz, mbuo dorngc Tin-Hungh nyei leiz, mbuo aaux Tin-Hungh nyei leiz, goiv Tin-Hungh nyei leiz, mbuo buatc taux hnangv nor. Mv sienx zien nyei, ninh mbuo sienx jaav nyei orqc, ninh mbuo daaih goiv daaih aaux daaih. Ninh mbuo mv oix njang nyei mienh, ninh mbuo daaih oix hmuangx. Mv oix zoux zuqc nyei mienh, ninh mbuo daaih zoux dorngc. Mv zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo daaih zaangc mienv. Mv mingh nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo daaih leih go Tin-Hungh. Mv mingh tin-dorngh, ninh mbuo daaih mingh deic nyuoqc. Ging-Sou naaic mengh nyei orqc, mbuo mv haih benx mbu'ndongx nyei mienh, mv haih sienx Yesu daaih dongh wuov laanh mienh. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei, corc mbuo doqc cong-mengh waac nor, cong-mengh buonv sou naaic mbuo doqc taux cong-mengh waac naaic mengh gorngv mbuox mbuo orqc, haiz zien leiz mv sienx orqc, mingh sienx jaav nyei, mingh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv naaiv zoux orqc, Tin-Hungh sueih binc ninh mbuo orqc. Sueih binc ninh mbuo, guangc ninh mbuo. Haaix nyungc mienh, haaix laanh mienh, haaix fingx mienh guangc Tin-Hungh nyei zien leiz, zaih dangh nziouv zanc orqc, guinh jienv, guinh jienv zunc zuiz orqc. Sorng mbuo mangc mbuo deic-bung orqc, jiex daaih deix 30 hnyangx yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo nyei zuiz naaic guinh jienv hnangv nziaaux-zunc nor, gengh mingh mv hnamv zaic aqv. Mbuo mv buatc jiex nyei, mbuo yaac buatc. Liuz sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo bouc zuiz, mbuo yaac mv buatc jiex nyei, mbuo yaac buatc. Cuotv daaih mbuo buatc taux hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc orqc, haaix nyungc mienh, haaix laanh mienh, haaix buonc mienh, haaix fingx mienh, haaix guanh mienh, se gorngv ninh mbuo mv ei jienv Ziouv nyei zien leiz zoux, zaih dangh nziouv zanc, guinh jienv zunc jienv zuiz mingh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv haih zoux cing-nzengc. Fingx-fingx mienh baamz jienv zuiz mingh, baamz jienv zuiz mingh. Mouz laanh orqc, mouz nyungc mienh, zaih dangh nziouv zanc mbuo buatc taux orqc. Ih zanc mbuo buatc taux zoux cuotv nyei zuiz yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo hnamv zaic nyei, mv baac mienh zoux daaih. Haaix gorngv nor, mv gunv haaix nyungc, se gorngv mbuo buatc taux haaix nyungc mbuo dorh daaih zoux gauh jienv Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei zienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh oix zuqc muangx Tin-Hungh waac donv taux mbuo. Mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo ziouc lorz duqv buatc. Mbuo guangc ninh, ninh ziouc guangc mbuo. Ging-Sou ninh mengh nyei, mv dungx gorngv mbuo gorngv mbuo zoux zuiz ndongc haaix baac Tin-Hungh mv guangc mbuo lorqc. Ging-Sou nyei waac mv zeiz hnangv nor gorngv. Ngaengc Tin-Hungh nyei mienh, ngaengc zien leiz nyei mienh, ngaengc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh hnangv cie mbekc nor. Yie nyei cie, norm cie mbekc mv nangc yaauc. Weic zuqc ninh nyei rotor mv yaauc aqv, mbekc nor haiz nyanc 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 deix. Yie faaux jiex juiz yie maiv doic mingh. Yie oix dorh nyei sieqv mingh wuov jiex hoqc cie, mv baac yie maiv doic mingh weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbekc mv yaauc. Njiec juiz nor, nzauh jienv dangh ninh mbekc mv horpc nor, jungh jienv njiec wuov ndiev, mv haih mbekc mv jienv nor, haih mingh ndortv kamx-mbaang, haih mingh zong ndiangx. Ngaengc Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor orqc. Ninh mbuo mv maaih haaix nyungc dangv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc Tin-Hungh daaih, mv maaih Singx Lingh zoux gong, mv maaih haaix nyungc dangv ninh mbuo, ninh mbuo nyei cie jungh jienv njiec, jungh jienv njiec, zuov taux ninh mbuo ndortv kamx-mbaang hnangv. Mv maaih haaix nyungc haih dangv duqv ninh mbuo. Naaiv mbuo buatc lorqc, zoux waaic nyei mienh mv maaih haaix nyungc dangv duqv ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc meih gorngv duqv dangv duqv ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo gox baan orqc, mbuo dorh mbuo domh mienh nyei hatc maaz daaih gorngv dangv ninh mbuo orqc. Ih zanc mbuo dorh mbuo domh mienh hatc maaz gorngv ninh mbuo maiv muangx aqv. Zinh ndaangc mbuo gorngv, o, domh mienh hatc nyei waac, domh mienh gorngv nyei waac, domh mienh kuinx nyei waac, domh mienh mbuo zuqc tongx ninh domh mienh. Mbuo dorh naaic daaih gorngv, ih zanc ninh mbuo maiv muangx weic zuqc yiem setv mueiz nyei ziangh hoc ninh mbuo mv muangx diex maac nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc daaih maaih yietc nyungc mbiuv naaic, mbuo buatc taux ninh gorngv maiv muangx diex maac setv mueiz. Zorngv mbuo doqc taux Ti^mo^tai Sou ninh gorngv nyei yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Weic naaiv orqc, ngaengc Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh nyei mienh hnangv naaiv. Zuqc Tin-Hungh guangc ninh mbuo liuz, ninh mbuo nyei mbekc waaic mingh, ninh mbuo nyei cie mbekc waaic mingh, hungx jienv ndiev mbaengx ndortv hnangv. Hnangv nor mbuo hnangv nor zoux. Cie ndortv ziex nyungc mienh caux jienv bieqc jienv ndortv orqc. Mbuo hnangv nor donv mbuox ninh mbuo, mbuo a'hneiv nyei sueih binc mbuo ndortv, sueih binc ninh mbuo ndortv fai mbuo gorngv, o, mv dungx mingh. Mbuo lorz hlang daaih, lorz ndiangx daaih, lorz ga'naaiv daaih dangv jienv cie waaic deix mv baac mv benx haaix nyungc. Meih zong cie waaic daaih baac mienh duqv njoux nor longx aqv. Mbuo hnangv nor dangv fai? Fai gorngv mbuo sueih binc caux tengx fongv deix ninh mbuo cie mingh. Naaiv jienv nyei mbuo zuqc mangc taux da'nyeic nyungc, Tin-Hungh guangc fai sueih mienh. Laaix mienh hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh sueih ninh mbuo. Da'nyeic nyungc sueih, Lomaa Sou da'1 zaang 26 yiemc. Laaix mienh hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyaiv nyei sic. M'sieqv dorn horpc zuqc longc m'jangc dorn daaux nzuonx m'sieqv longc m'sieqv. Baulo borqv jienv gorngv taux Tin-Hungh sueih fai gorngv guangc bun mienh ganh zoux hnyouv, ei ninh mbuo hnyouv hanc nyei. Naaiv mv daan hnangv, dongh saeng naaic yietc nyungc mbiuv bun taux gorngv Tin-Hungh guangc mbuo hnangv nor. Mv baac mv daan dongh saeng, yiem Meiv Guoqv deic-bung ih zanc aqv, meih zoux haaix nyungc mienh naaic ninh mv hiuv aqv. M'jangc sieqv naaic ninh mv hiuv duqv aqv. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ih zanc ninh mbuo domh nzaeng naaic hnangv nor. Meih mingh doqc sou, hungh jaa sou naaic, yiem gu'nguaaz haih yangh jauv hnangv, ninh mbuo oix njaaux meih ginv gorngv meih benx m'jangc fai m'sieqv nor, ninh mbuo hnangv nor ginv orqc. Naaiv hnangv nor orqc, yiem mbuo nyei saengv yaac maaih hnangv nor. Zorqv meih zoux njaaux sou mienh, meih mv hnangv nor njaaux, ninh mbuo zungv mv longc meih njaaux orqc. Maaih ziex dauh sienx Yesu mienh ninh mbuo zuqc cuotv nzengc. Weic zuqc mbuo nyei deic-bung naaiv ndongc naaiv orqc, mbuo maaih fu'jueiv mingh doqc sou. Zoux haaix nyungc mbuo nyei fu'jueiv mingh doqc sou liuz, doqc gau sou ninh mbuo leih go Tin-Hungh orqc. Weic zuqc ninh mbuo njaaux gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic yiem mbing benx daaih orqc. Mbuo oix ginv benx haaix nyungc duqv nzengc, oix ginv benx m'jangc, ginv benx sieqv, sueih binc mbuo ginv nzengc. Ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh gorngv nyei waac gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Mbuo maaih jaax-zinh weic Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei lingc, ei jienv ninh nyei leiz zoux. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor njaaux. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh hnangv nor ziangh orqc, njaaux taux mbuo hnangv nor. Mv baac mbuo mingh taux mienh hnoi-hnoi doix-dekc mbuo. Hnangv yie gorngv yiem mbuo deic-bung naaiv orqc, zoux gau mbuo zoux gau jaav gau yiem mbuo nyei saengv naaiv orqc. Jiex daaih ndoqc gorngv ninh mbuo cuotv leiz daaih, se gorngv meih benx Indian nyei mienh, meih mingh doqc sou zungv mv zuqc bun nyaanh. Mbuo buatc taux orqc, meih zoux jien-jieqv mienh, meih mingh doqc sou, ninh mbuo lengc jeiv bun meih duqv bieqc. Zoux gau mbuo buatc taux, zoux gau mv haih jienv mbuo nyei waac gorngv, mbuo mienh nyei waac nduqc joux waac yie haih lorz duqv naaic mv nzang nyei jauv aac. Haaix nyungc yaac mv nzang aac, hnangv nyungc zeiv orqc. Bieqc ciex ndaix maaih zuqc buang jienv hmien, bieqc ciex ndaix zuqc baqv ndie. Mv baac mienh nimc bieqc mbuo deic-bung orqc, mv zuqc zoux nyungc duqv nyei, mv zuqc baqv ndie, mv zuqc buang hmien, mv zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo deic-bung mv nzang orqc, zoux gau. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei deic-bung orqc. Mbuo mv oix gorngv taux naaiv, mbuo gorngv, Tov Tin-Hungh ceix fuqv, tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou ninh gorngv, zorngv mbuo doqc Nzamc Leiz-Latc Sou, mbuo buatc taux Tin-Hungh saauv ziex nyungc wuon-baengc, ziex nyungc hoic nyei jauv daaih taux mbuo nyei maengc. Mbuo doqc naaic mbuo zungv gamh nziex nyei. Weic naaiv orqc, nyaiv wuov joux waac Janx-Gikc ninh gorngv orqc, sueih binc mienh zoux nyaiv nyei sic. Nyaiv wuov joux waac Janx-Gikc nyei waac eix leiz gorngv la'hopv, sin hanc waaic nyei sic, dongh hnangv yie gorngv mv zeiz pou-tong nyei sic. M'sieqv dorn naaic horpc zuqc longc m'jangc dorn liuz, dorng jienv jaa liuz maaih gu'nguaaz. Naaiv naaic hnangv nor, Mv baac weic zuqc ninh mbuo guangc Tin-Hungh liuz, ninh mbuo zoux nyei sic mv natural liuz oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zoux nyei sic daaih, mbuo buatc taux mbuo mienh nyei waac funx gorngv benx nyaiv nyei jauv nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. M'sieqv longc m'sieqv fai m'jangc longc m'jangc, mbuo mienh waac heuc dongh saeng oc, doix-dekc taux Tin-Hungh zeix daaih nyei mouz deic. Mbuo nyei deic-bung naaic zuqc guangc oc, zuqc Tin-Hungh guangc fai zuqc Tin-Hungh sueih binc zoux weic mv norm zorng-zengx. So mbuo mv buatc taux jiex daaih mv lauh yiem mbuo deic-bung oc, hungh diex oc, janx-jieqv wuov dauh hungh diex ninh gorngv, mbuo nyei deic-bung bun leiz cuotv daaih m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv nor. Liuz yiem naaic taux ih zanc oc, mbuo nyei deic-bung mbuo buatc taux Tin-Hungh mv zeiz guangc mbuo nyei deic-bung fai? Mbuo mangc oc, zinh ndaangc mbuo taux daaih yiem lauh deix mbuo buatc jiex maaih yietc guanh mienh cuotv ndau jauv daaih gorngv mingh buov ndau jauv nyei fai oc? Zoux sic hnangv saeng-kuv nor yietc guanh nor, bieqc ndau poux mingh goiv nanv jienv bouv mingh mborqv jiem nyaanh mborqv ziex nyungc daaih nimc jienv cuotv maaih nyei fai? Saeng-kuv zungv mv hnangv nor zoux, yietc guanh yietc guanh mingh zoux zaqc oc. Mv baac maaih baamh mienh hnangv nor zoux weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh guangc nyei deic-bung, weic zuqc Tin-Hungh guangc nyei mienh zoux nyei mbiuv hnangv nor. Mbuo hnamv zaaic oc, naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux weic zuiz-mienh guangc Tin-Hungh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, Tin-Hungh ziouc guangc ninh mbuo, sueih ninh mbuo, ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, mbuo se daaih buatc mv deix sic cuotv daaih. Weic zuiz-mienh guangc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh sueih binc ninh mbuo zoux naaiv deix nyaiv nyei sic. Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc duqv cing gorx, yiem hungh jaa hnangv nor njiec lingc njiec leiz daaih baeqc fingx hnangv nor. Mv daan hnangv ih zanc oc, mbuo nyei fu'jueiv faix oc, ninh mbuo gorngv, meih cuotv seix daaih, meih oix benx haaix nyungc duqv nyei, meih sieqv dorn benx jangc dorn duqv, jangc dorn benx sieqv dorn duqv, yiem mbuo nyei deic-bung oc. Ih zanc meih zoux siang-passport nor, meih mv zuqc gorngv meih zoux m'jangc fai meih zoux m'sieqv mi'aqv. Mbuo buatc ih zanc naaiv m'jangc mingh sieqv dorn nyei dorngx nzaaux sin, gorngv ninh mbuo benx sieqv nor, m'jangc waaic nyei mienh hnangv nor mingh zoux aqv oc. Naaiv m'jangc oc, ninh mbuo oix caa m'sieqv oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx m'sieqv nor, heuc janx zorqv ninh mbuo mbuonx loh yiem m'sieqv dorn nyei dorngx, liuz mingh caa m'sieqv dorn oc. Naaiv yiem mbuo deic-bung aqv, naaiv naaic mbuo doqc naaiv hnoi-hnoi maaih buangv nzengc oc. Tin-Hungh sueih binc, Tin-Hungh guangc mbuo deic-bung cuotv daaih hnangv nor sic naaiv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz gorngv zueiz nyei buatc, o, deic-bung waaic nzengc hnangv nor. Mbuo horpc zuqc hnyouv mun gorx taux buatc nyei zuiz, buatc Tin-Hungh guangc mbuo nyei mbiuv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv ca'bouc hnangv gorngv, o, mienh zoux zuiz nzengc, mbuo zunc jienv mienh zoux duqv mi'aqv, mv zeiz oc. Mbuo horpc zuqc hnyouv mun taux mv deix sic. Weic haaix nyungc Tin-Hungh guangc sueih mienh zoux oc? Lomaa Sou aengx gorngv nzunc oc. Lomaa Sou da'1 zaang 27 caux 28 gorngv, m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, guangc m'sieqv dorn mv longc. M'jangc dorn hanc longc m'jangc hnangv douz zieqc jienv hnyouv nor. Mbuo mienh nyei waac gorngv hnangv douz zieqc jienv hnyouv jorm nor. Naaic mbuo buatc oc, weic zuqc oc, laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Ninh mbuo zoux waaic sic ziouc winh bun ninh mbuo ganh aqv. Zoux waaic sic winh bun ninh mbuo laaix oc, mbuo muangx, laaix mienh hnyouv ngaengc. Ninh mbuo zoux zuiz naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo hnangv nor, laaix ninh mbuo hnyouv ngaengc, mv oix hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih maiv gunv ninh mbuo, sueih ninh mbuo ganh, sueih ninh mbuo gan ninh mbuo ganh waaic haic nyei hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Mv deix sic naaiv zoux ga'naaiv mienh hnangv zoux oc, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc. Yietc zungv gorngv taux naaic ninh mbuo hnyouv ngaengc, mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh guangc ninh mbuo. Tin-Hungh mv gunv ninh mbuo. Tin-Hungh mv gunv taux ninh mbuo, sueih binc ninh mbuo, Tin-Hungh guangc ninh mbuo mi'aqv. Naaiv mbuo mv oix hiuv oc, mbuo gorngv, o, Tin-Hungh guangc mienh. Tin-Hungh lorqc, ninh mbuo longx hnangv nor guangc mbuo oc. Longx nyei Tin-Hungh cingx daaih zuqc dingc zuiz. Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv, Tin-Hungh guangc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo guangc Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo wuonh mangc taux oc, Tin-Hungh guangc zuiz-mienh weic zuqc zuiz-mienh ninh mbuo ngaengc Ziouv, ninh mbuo doix-dekc Ziouv, ninh mbuo guangc Ziouv. Zuiz-mienh oc, mbuo buatc zuiz nyei gorn naaic yiem ninh mbuo mv sienx, zoux cuotv daaih se daaih benx hnangv nor waaic sic. Ninh gorngv weic haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv sienx, laaix mienh hnyouv ngaengc. Laaix mienh hnyouv ngaengc, mv oix hiuv Tin-Hungh, mv oix sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih mv gunv ninh mbuo, guangc ninh mbuo oc. Naaiv jienv nyei yie loc gorngv taux gorngv mbuo nyei hnyouv naaic zuqc mau nyei. Mbuo nyei hnyouv naaiv maaih ziex nyungc. Ging-Sou gorngv haaix nyungc yiem hnyouv nzuih gorngv cuotv daaih oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih deix mienh hnyouv hnangv la'bieiv nor ngaengc, mv baac Tin-Hungh haih bun mau daaih nyei. Haaix nyungc yiem hnyouv naaic gengh jienv gorngv weic naaiv mbuo zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv. Hnyouv naaic mv zeiz naaiv mbokc mbokc oc. Yie gorngv taux hnyouv naaic mv zeiz mbokc mbokc naaiv oc. Hnyouv naaic dongh ndo jiex dongh mbuo hnamv nyei sic. Naaic hnyouv dongh naaic oc, ndo jiex mbuo nyei hnamv nyei sic dongh mbuo haih ginv, dongh mbuo haih hnyouv mun, mbuo haih hnyouv hnamv taux, dongh mbuo haih yienc. Naaic benx hnyouv oc. Mbuo mienh nyei waac eix leiz naaic hnangv nor, yiem Janx nyei waac eix leiz naaic hnangv nor. Ninh mbuo zoux zuiz hnangv naaiv oc. Ninh mbuo zoux zuiz hnangv maaih douz zieqc jienv hnyouv nor. Weic Tin-Hungh guangc ninh mbuo, ninh mbuo jaa oix hanc, jaa zoux zieqc. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor mv baac mbuo buatc oc, douz zieqc jienv mbuo doz youh, ninh mbuo jaa zieqc hiaangx. Ninh gorngv naaic hnangv nor nyei, weic zuqc Tin-Hungh guangc ninh mbuo, liuz ninh mbuo buatc ninh mbuo jaa zoux waaic jienv mingh. Laaix mienh hnyouv ngaengc, mv oix hiuv, mv oix ei, mv oix muangx, mv oix mbuoqc Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih mv gunv ninh mbuo, sueih ninh mbuo gan ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Ging-Sou mengh nyei gorngv oc, zoux naaiv nyungc nyei mienh mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv oc. Corc meih doqc da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc mingh taux 10 yiemc. Ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh. Mbuo doqc taux naaiv oc. Mv baac ih jaax maaih mienh sienx Yesu mienh, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu ninh mbuo zoux deix sic. Ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac Ging-Sou gorngv ninh mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh. Hnangv nor nor mbuo sienx mienh gorngv fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac gorngv? Sienx Tin-Hungh mienh zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac gorngv. Ging-Sou mengh nyei oc, mv hnangv ih jaax mienh laaic duqv nor. Ging-Sou naaic mengh gorngv mv hnangv ih jaax mienh laaic duqv gorngv, Tin-Hungh mv guangc mbuo, Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo, sueih mbuo baamz zuiz, sueih mbuo hnyouv ngaengc, sueih mbuo leih go Tin-Hungh, sueih mbuo zoux nyei sic, mv baac Tin-Hungh mv guangc mbuo. Ih jaax mienh hnangv nor sienx. Ih jaax mienh maaih deix hnangv nor nzamc. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh mv oix mbuo baamz jienv zuiz mingh. Mv oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Mv oix mbuo mingh leih go ninh, oix mbuo caux ninh yietc liuz yiem tin-dorngh. Mv baac zuiz-mienh hnyouv ngaengc, maiv muangx, maiv zipv, maiv ei Tin-Hungh. Tin-Hungh sueih ninh mbuo ganh mingh, guangc ninh mbuo, sueih ninh mbuo. Mv gunv taux ninh mbuo, sueih ninh mbuo ganh ei ninh mbuo hnyouv hanc zoux waaic sic, zoux taux ninh mbuo zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Naaiv gengh hnamv yie gorngv mbuo maaih muoz-doic, hmuangv doic, haaix nziaauc doic, mbuo buatc ninh mbuo seix deix Tin-Hungh nyei mueix. Mbuo nyei gong mbuo gorngv mbuo mv haih gorngv sueih binc. Mbuo gong oc, dongh ninh mbuo hnyouv mv blatc ngaengc jiex ndaangc, ninh mbuo mv mingh hnangv nor mbuo gorngv gaax, taux haaix kangv Tin-Hungh sueih ninh mbuo oc. Taux haaix kangv Tin-Hungh sueih ninh mbuo mingh. Mbuo jangx duqv Faalo Hungh nyei, 10 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. 10 nzunc mbuoqc horngh nyei sic, Faalo Hungh hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc, doix-dekc Tin-Hungh, laengz nzunc, laengz nzunc, aengx nzuonx mingh zoux loz. Zuov taux ninh zuqc daic yaac hnyouv ngaengc. Tin-Hungh hnyouv ndaauv nyei lorqc. Mv baac zorqv meih hnyouv ngaengc daaih, ninh sueih binc meih. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh sueih Faalo Hungh nyei hnyouv ngaengc. Weic naaiv oc, ih hnoi mbuo hoqc nyei, ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei Ging-Sou oc, mbuo hnamv daaih, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc? Mbuo hnangv nor dau taux naaiv zien leiz dongh mbuo hiuv nyei ih hnoi? Mbuo hnangv nor dorh mv deix Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc liuz mbuox mienh taux dongh mbuo hoqc nyei? Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc faix fim dongh mbuo duqv haiz nyei zien leiz. Meih mbuo duqv haiz liuz, duqv hiuv liuz mv deix zien leiz oix zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou ninh gorngv oc, kungx haiz maiv ei jienv zoux maiv lamh longc. Mbuo haiz zien leiz camv gau, mbuo haiz jaa camv, mbuo zuqc ndaam-dorng jaa camv jienv mingh. Lugaa Sou 12 zaang 48 yiemc ninh gorngv, haaix dauh bou maiv hiuv duqv Ziouv oix ninh hnangv haaix nor zoux, ninh zoux liuz nyei sic horpc zuqc mborqv nyei mv baac zuqc mborqv zoqc. Haaix dauh duqv camv, wuov dauh oix zuqc cuotv camv. Jiu bun ninh, jiu bun haaix dauh zipv camv, wuov dauh oix zuqc cuotv gauh camv. Naaiv naaiv njaaux taux mbuo yietc nyungc eix leiz principle gorngv oc. Haaix dauh bou hiuv duqv zoqc wuov deix, zoux dorngc mborqv gauh zoqc deix, dingc nyei naaic mv fih ndongc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo yiem naaiv mbuo haiz zien leiz, norm-norm buoqc zaangc mbuo haiz zien leiz nyei. Mbuo zuqc ndaam-dorng gauh camv dongh mbuo duqv haiz nyei, dongh mienh yiem lomc zaangc dongh mv gaengh duqv haiz jiex nyei. Weic naaiv oc, ngaengc mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ngaengc Tin-Hungh oc, zuqc Tin-Hungh guangc sueih mbuo ei hnyouv hanc zoux. Se gorngv mbuo ngaengc Tin-Hungh, mbuo buatc mbiuv yiem sinx hanc nyei zuiz. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Singx Nzung Sou 81 zaang 11 mingh taux 12 ninh gorngv, mv baac yie nyei mienh maiv muangx yie nyei waac. Tin-Hungh gorngv oc, yie nyei mienh maiv muangx yie nyei waac. I^saa^laa^en Mienh ninh mv muangx Tin-Hungh waac. I^saa^laa^en Mienh zungv mv longc yie. Ninh gorngv, ninh mv longc yie, ninh mv a'hneiv yie. Yie ziouc sueih binc ninh mbuo, ziux ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc nyei eix zoux, sueih ninh mbuo, ei ninh mbuo ganh nyei za'eix. Tin-Hungh guangc ninh mbuo mi'aqv oc. Maaih deix guangc jienv yiem deic-bung-huaang daic. Maaih deix oc, guangc jienv yiem wuov zuqc zorqv mingh 70 hnyangx daic. Maaih deix zuqc win-wangv zorqv mingh daic. Naaic mbuo buatc taux gengh Tin-Hungh guangc ninh mbuo naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv gorx mbuox mbuo, ninh gorngv, Yie ziouc sueih binc ninh mbuo, ziux ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei eix zoux, sueih binc ninh mbuo, ei ninh mbuo ganh nyei za'eix zoux. Tov Tin-Hungh bun mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, bun mbuo hnyouv mv dungx ngaengc, mv dungx guangc Tin-Hungh, mv dungx mingh leih go Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo haiz oc, yietv haiz doz mbuo zuqc jiez gorn nzang daaih, jiez gorn mau daaih bun Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo, zorc mbuo, yienc mbuo. Se gorngv mbuo nyei hnyouv jaa ngaengc, jaa ngaengc oc, mbuo haiz doz mv baac zueiz jienv naaiv norm-norm buoqc zaangc mv baac jaa haiz jaa ngaengc, zoux dongh mbuo daaih naaiv zoux leiz hnangv. Nor Tin-Hungh nyei waac mv haih nzopv taux mbuo oc. Liemh mbuo haiz mv baac hnangv mbuo mienh waac gorngv haiz bieqc normh, yietc normh cuotv yietc bung normh, mv yienc mbuo nyei maengc, zoux gorngv mbuo guenx mi'aqv. Mv baac mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix duqv haiz 20 hnyangx taux Tin-Hungh nyei doz. Mbuo mv duqv zoux hnyouv ngaengc. Se gorngv mbuo haiz jiez gorn mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh, haiz hnyouv ngaengc, haiz oix guangc Tin-Hungh, gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo gamh nziex jienv, se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz mv muangx Tin-Hungh, mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, Tin-Hungh nitv fatv mbuo. Mv baac mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo guangc Tin-Hungh, ninh yaac guangc meih mbuo. Naaiv gengh oc, donv naaic, Janx nyei waac gorngv gamh nziex haic nyei donv. Yie mv hiuv duqv gorngv dongh haaix nyungc haih gorngv duqv haeqv mbuo oc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac mv haeqv mbuo nor, mv maaih haaix nyungc haih haeqv duqv mbuo. Weic zuqc kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc, bun mbuo oc, mv daan gorngv sin haih daic, bun mbuo lingh wuonh haih ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor nor mbuo gengh horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Sin jiez yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiem, jaaix jiex nyei jiem nyanc. Sin jiez yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiem, cing nyei Ziouv, meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Ziouv tengx yie nyei hnyouv, saax nzengc yie nyei zuiz, bun yie benx cing-nzengc, fiou nzengc yie nyei hnyouv, fiou nzengc yie nyei hnyouv, weic meih Ziouv, meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Ziouv, tov sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix hnangv Muangx Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, mbenc jienv ei meih nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh